Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali ke channel saya Ali Purwanto ya. Ini bersama adik-adik kita tercinta yang ganteng-ganteng seperti model iklan majalah Sobek. Nah, di sini kita berangkatnya terlalu gasik, jadi warung apungnya tutup guys. Ini tutup ini. Ada tulisannya seperti ini. Jadi kita nunggu ya lumayan lama lah di warung apung ini ya. Ini udah menjelang matahari terbit, itu bulannya masih bulannya tidak kompromi karo matahari. Matahari ini harus jedul bulannya cek. Oh, balapan kayak. Dan mungkin yang mengikuti kegiatan saya sehari-hari, yang mengikuti acara mancing di warung apung Sakinah Layar, saya ucapkan banyak terima kasih. Semoga selalu sehat, rezeki berlimpah, bahagia selalu, amin ya rabbal alamin. Kali ini kita bersama artis pendatang baru dari YouTube Ali Purwanto. Ada siapa namamu? Perkenalkan, nama saya Superman. Superman ya, Mas Superman. Yang dipanggil Parman, kan Superman lah sini. Gandeng bahasa Inggris Superman. Bersama ini sing ganteng deh, kayak penyanyi Mbah Dukun. Anjay. Yes. Terus juga ini bersama kita. Nah, latih syuting. Kita membawa umpannya uang ya guys ya, umpannya uang. Oke, ini nanti kita menunggu buka. Ini masih tutup, biasanya non stop ini. Ini tutup ini ya guys ya. Oke. Guys, dapat guys. Dapatnya ketiga ini. Nah, Nila itu masih bersama rekan-rekan Depil guys. Caranya weh duduk ke jupuke ra iso centel, iku kecentel nek ngono. Wong ora tau mancing. Jane ki mudeng mancing ora tau, Bro. Wah, red devil guys. Nila merah red devil. Kau tunjukkan. Iya deh guys, mantap mancing mana. Hati-hati. Guys, seperti biasa setiap pagi kita beli sarapan dulu. Ya, itu warung apungnya itu setia menemani. Oke guys ya, lima ngewunan dari papat ya Bu. Dangu buatan kepanggih ibu ya. 5.000-an dari papat. Karena Pak Oseng. Oseng Pak Pecel, oseng ya. Oseng. Ini komplit nih guys. Kenapa? Anu buatan. Dangu buatan mereka nonton. Mas tahun. Ini surut ya Pak ya? Iya, surutnya kata. Komplit guys. Guys, wong tuwek malah dikongkon-kongkon anak buah ya. Kayak wong gitu. Oh. Iya guys, rasanya ditukar sego. Gak tahu kopi. Menu 5.000 udah dapat segini. Yang komplit ini itu bapaknya sama ibunya. Seperti yang kemarin. Ini Mas Rama ini sedang konsentrasi ini. Gimana? Jangkrik kan itu. Lah kok kayak itu tinggal golek anu sarapan kok. Mas Joko mancing.
dapat lagi guys. Jadi wis sadar ora untuk iwak gede-gede. Kene gak Ya. Iwak apa jenenge? kancane. Iwak ikan. Ngene mesakno sing iki lho. Iki. Lha juarane kok rah kowe dhewe. Kowe juara loro karo juara 3-4 nek kowe. Ampuh guys. Mancing mantap guys. Laucul cekel. Jus. Juara. Serar mulai kowe kan. Pikir enak wis muteng ae lho. Iya deh. Heeh. Iya. Sakmene arek lah. Samona anggar sekatut ya. Ayo sejidah no. An. Gak melu. Nih guys. Dapat ikan guys. Udah kayak aku nanti nih. Masih di warung Abang Sakinah. Saya setrek kayak guys. Setrek guys. Oh. Mantap. Sip. Ceng. Pamit banget guys. Dan tak video. Rame banget guys. Digoyang lho. Entok kayak guys. Rama ikan. Yes, kena tinggi. Cerita nang kanca-kancane enak iwak iki lho guys. Yo, wis ketok. Ora kena kok mau. Awet desa mau ngoyak kuwi tok. Lho Mas, rame guys. Mas. Putihan wis. Pancing loro entuk loro iki jangan. Ampuh tenang. Rame banget guys. Trek guys. Oh. Pancing ora ura. Wah, setrek guys. Oh, Mas Gondrong, yes. Piye Mas, kata-kata Mas. Dunia ini tak sepedan kayak lor. Iya. Tak kira bojo muring tetep mancing. Ini takur iwak ngumpul Mas. Oh iya. Cacat. Lur entuk to lur. Bojo muring ya tetep mancing. Iyalah. Sapa sing ngomong iwak entek? Buktine entuk. Ini tak bilang lotor Mas. Iya. Rasa isen. Teka terdakwa ya, Pak. Iya. Channel. Gitu. Lu tak video lah nyendal. Oke, mantap guys. Ya, guys. Halaman guys. Orang kena kendiran. Ben keselesai guys. Guys. Pelet aku njaluk kono sak pitok kok. Njaluk channel. Warna ini guys. Santai Mas, santai. Set. Iya Mas, kata-kata Mas. Nanti gini nih. Istri marah tetap mancing bos. Bojo muring atau mancing. Engko ganti kata-kata aneh lho. Yes. Iki kancane penonton lagi. Lagi gak wani ngerti kamera ya. Awake dhewe iki figur ayo pelengkap lah. Yes. Umpane pelet karo cacing, guys.
Iya. Lali dungane baik. Iya enggak, kowe gak njaluk donga buahmu mah. Ngelong tangi ya. Wis. Nah, ini ngopo? Oh, guys, akhirnya. Loh. Ya. Cuk tai ra kena kok. Nah, piye nah. Kancamu gak mau pikir. Kalau cah gak mau pikir ya. Mangkat bareng, sarapan bareng. Sih. Amazing. Ini kamera. Ya. Akhirnya sing ngeracik umpan. Ngerasa umpan akhirnya. Akhirnya nggak jadi pulang. Mulai kayak. Yuk lanjutkan. Masih untuk putihan Jojo. Rene takuri wak ngumpul. Kata-kata. Udah ngomong kata-katamu apa? Pokok manjing. Gak seru blas engko lantaneh ya kata-katanya sing apik. Ora iso. Kan Mas Maka. Lah iya Mas. Iya Mas, kata-katanya Mas. Kata-katanya terus piye? Ngelu kuwi ragur terus mancing yo seneng. Oh iya. Bojo muring tetep mancing. Oke, tapi iwak putihan porsi apa ya? Udah tau gake nila Mas gawe. Oh iya Mas ya. Piye nilane dibagi yo? Oke lho guys. Nah, iya. Ya sekitar kira Ya, sip. Nah iya. Nang dari ini guys. Lali sangat gede. Oke wani boros lho ya. Iyalah. Dijamin gacor. Putihan ini porsi tenan Mas. Easy. Ya. Kadang mancing yo healing. Ning oke kayak pusing. Gablok men. Putihan. Kilo. Gak apa-apa Mas angger sekresak ya. Iya. Jeneng iwak ikan ya. Alhamdulillah. Kemarin nenek omahan iwak pitik Mas. Ini iwak ikan. Iwak ikan. Iki jam mangan iki. Iya Mas. Kata-kata Mas. Kata-kata ana. Ora karo mau itu sih seneng. Wet. Mancing yo. Mantap. Yen ora healing ya pusing. Gablok Waduh. men. Lah, iya. Hari gablok dunia. Mas. Jadi Sebelahku ki lho ya. Jadi cekel Mas. Yes, Jan. Laporan ngono. Berarti iwake masih ada ikan. Masih ada ikan. Tak kira iwak ikan habis. Belum habis. Nah iya. Bisa. Cacingnya sih habis. Kata-kata kok. Muat. Oke guys. Oke ya. Selesai. Nanti. Lah aku mampir mie ayam sih. Ayo. Kalau ngerti ke? Daerah Mondokan. Jadi kontennya jen. Oke guys, kita selesai mancing guys ini bersama Mister Superman, Mister Gondrong ya di sini. Oke ya, apabila kurang berkenan mohon maaf yang sebesar-besarnya. Salam mancing mania. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.